Pa jo, a reci mi ta tvoja bivša, kakva je bila? Neću da ti pričam ništa, znam da ćeš se naljutiš. Ma neću se naljutiti, lepo te pitan kakva je bila, je bila cool. Okej, okay, je bila devojka normalna, zanimljiva i to je to. Zanimljiva, kažeš, a šta ste to zanimljivo radili? Pa ništa, išli smo u bioskop, šetali, blejali u parku. Dosta smo putovali, vozili smo rolere, bicikle, neke piknike u prirodi. Dobro dosta! Po priči se vidi da je riba bila dosadna kod te snegače. Ljubavi šta se ljutiš pa pitala si me. Ne ljutim se ali pričaš o njoj kao da ti nedostaje. Pa mislio sam da hoćeš da znaš. Hoću da znam ali šta si se uneo, kakve su to emocije. kakve emocije, pa ti si me pitala. Jesam ali nisam znala da ćeš da pričaš o njoj kao nekoj princezi. E znao sam da će ovako da bude. Šta si ti znao, što se ne pomiri ako ti nedostaje. Ti si nemoguća. Ma pa gde si ti pošao bre, Vraća se vamo da mi kažeš šta ste još radili.